Dej no koj muab coj mus tsaug zoo na. Niam de ntsis qos ntoo na, coj mus hau tsuag noj. Niam de ib chim kuv coj mus hau, niam tias muab koj niam de, niam ho tias yog kuv hau thiab. Niam de tiam sis yog kuv hau lawm ces niam tias kuv hau koj niam de rau niam noj na. Mos kawg. Muab nas qab qab, muab ntxuav zoo zoo khawv kab pig pig cov ntxuav. Kuv twb noj ib qho mij hab. Twb noj ib qho mij hab ces Mam li xauj xauj hauv qab nplooj no xwb mas nyaj tsis ua, nyaj tsis muaj hab. Muaj kab nyuam plev kawg peb cov ntsis qos ntoo teb chaws Amelikas no cas thaum kuv nyob tim teb chaws Nplog, nyob teb chaws Nplog, ib nyob teb chaws Nplog ib txwm tsis tau noj cov niag ntsis qos ntoo muaj kab nyuam dev li lawm. Tsis paub tas cov no muaj kab nyuam dev noj hab li hab. Tuaj txug tim no mas paub tas dab tsi los muaj kab nyuam dev tag li. Ua cas twb muab tua nroj tag ho tseem nthua na? Nroj twb dlaj tag ne. Nroj twb dlaj tag ces kav lam nws nyob nug li mog. Ces no mos koj muab hlab, koj muab kib na. Hlab muab kib, koj muab hlab tus kiag ces koj ua ib co roj ces saib puas muaj nqaj. Muaj nqaj ces muab yog qhov nqaj kib kib ces muab kib. Saib koj cov txiv tub puas noj li ces. Puas ces kib qais koj noj xwb mas. Kuv ntshai kawg hab os, kuv mas tsis saib ces ib chim noj mas saib xwb yom. Txug twg ncauj twg mam lauj xwb mas. Dleb qhov coj mus hlab tsuag kuv nyam noj es npoo moov laj xwb. Tau ib thaj pum luj yom. Tau ib thaj pum luj. Pum luj ib yam li hais. Mog kawg yom, muab nws tav tav es nws ncau ncau kiag yom. Muab tav tav no ces nws ncau kiag ntau ntau ces nws qig qig taub nws tsis. Ua yuv. Nyob qhov twg na? Nyob qhov twg a? Es nyas nyas xwb koj tsis tau pum. Kuv tes twb tsis muaj. Kuv mam li dlig saib nyob tus twg. Luj tsis heev los? Txhob dlag dlag. Tsis nyob teg ntau ntau tom no, teg ntau teg mos sub dlai os. Txhob muab ua, kuv tseem khaws cov ko. Kuv coj mus npoo mus laj kuv noj na, ces kuv noj qhov no xwb mas. Meb tsis noj ces kuv nqa qhov no coj mus hlob kuv noj xwb. Nyob ntawd. Nyob ntawm ib lub ntsis, lub kwv tom nuav sub lawm. Tus, koj muab cuam pov tseg nws ceeb nws hla tsis. Pov hauv koj nws nplaum, nplaum ruaj ruaj. Tsis pum ne. Ntsuab xab, ntsuab xab li os. Ntshe koj ceeb es nyob no. Txaus ntshai tag os. Kuv twb muab nws saib kiag os, kuv twb muab nws teev hlo lug saib os. Tsis pum mas. Yog. Pom mus. Yog tsob nuav los yog tsob nuav los yog tsob tom ko li, kuv paub lawm. Tsob tod koj dle lub hov koj cia li pov tshee hov. Twb yog lub nyob ib leeg peg es kuv twb xauj twb tsis pum ne. Koj ntshai dlhau koj zeem muag pum xwb os. Es kuv teg kuv puas noj ne? Puas yog? Kab Laj, me me ais hwb puas yog? Kuv mam li.